TMTV channel or torfóttun aijja 31 tarík Julai 2023 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar mamlaré fáisala goitté National Unity Government loiyóre taallukat goríyoré fáisala gorón zorurot de hétolla buliyóre National Unity Government loiyóre taallukat gorí Bormar mamlaré fáisala goríbolla Malaysiar furan Foreign Minister Saifuddin Abdullaye ASEAN ore aros goijjé. Mondur mazé Rohingya Musolman ókkol sensar mozin asé né náki nái, iínoré thana bonzu miliyóre saik gorá cúru goijjé. Bormar militerir hókumotor jenosaid háiyóre Bangladecót sára loiyé de Rohingya Musolman ókkolor fiucaror mustakbolor hálot bála dahá nozar en hoiyóre Norwer torfóttun refuji ókkolólla ham goré de NRC buli hoiyóre tonzim asé de híbaye report nelaiyóre boyan goijjé. WFP torfóttu Bangladecór Rohingya refujire modot goré de modot gorá homai felonor zoriya Rohingya Musolman ókkole hána fina loi duk faiyóre ehón Rohingya refujir kemfor mazé nizor foran nize de feledde asé. Mog bagiye Arkan state or mazé Rohingya Musolman ókkolore zulum gorédde zulumor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya Musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya Musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar mamlaré fáisala goitté National Unity Government, National Unity Council ar Council loiyóre boiçókot boiyóre hámaká fáisala gorón zorurot de hétolla buliyóre Bormar mamlaré fáisala goitté National Unity Government, National Unity Council ar Council loiyóre miliyóre fáisala goríbolla buliyóre Malaysiar furan Foreign Minister Saifuddin Abdullaye ASEAN ore aros goijjé. UN or torfóttun duniyaré torki goríbolla buliyóre program asé de program híba de Malaysiar torfóttu Jeffrey Cheah Education Foundation buli hoiyóre tonzim asé de híbar torfóttun miliyóre Julai 23 taríkor mazé conference goijjé de conference híbar mazé Malaysiar furan Foreign Minister Saifuddin Abdullaye ASEAN or leader ókkolore aros goijjé. Ehón ASEAN or mazé Bormar mamla beca beci dhoóñr ekkán challenge boinné. Héndilla challenge loiyóre mukabela gorá foredde thaimor mazé Bormar mamlaré fáisala goitté National Unity Government, National Unity Council ar Council loiyóre taallukat goríyoré fáisala gorón beca beci zorurot de hétolla buliyóre ASEAN or doccán dec asé de dec beggúlune ettefakor sáte National Unity Government loiyóre boiçókot boiyóre taallukat goríyoré Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre Malaysiar furan Foreign Minister Saifuddin Abdullaye ASEAN ore aros goijjé. Ehón National Unity Government loiyóre taallukat gorí Bormar mamlaré fáisala goríbolla Malaysia, Indonesia, héndilla Singapore kessú dec ókkole aros gorédde, héndilla ASEAN or dec beggúlune ek abasor sáte confirm goríyoré National Unity Government loi taallukat goríyoré Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre Saifuddin Abdullaye ASEAN or leader ókkolore héndilla aros goijjé. Mondur townor mazé kessú fara ókkolor mazé power re hári loiyé de militerir hókumotor thana bonzu miliyóre Julair 27 taríkor mazé Rohingyar fara ókkolot zaiyóre góre góre sensar mozin manúic ókkol asé né náki nái iínoré saik gorá cúru goijjé. Mondur townor elakar mazé Miyuma Town Yekwe Alle Yuwa, Miyuma Kayindeng hóde fara hínor mazé immigration, border guard, Lunting, Maiyekar Ócoremur manúic héndilla thana bonzu miliyóre fottí góre góre zaiyóre saik goijjé. Bormar militerir hókumotor zimmadar ókkole Rohingya Musolman ókkolor gór ókkolore sensar mozin saik goillé óiya no óiya bazadi bahana lagaiyóre Rohingya Musolman ókkolottu thiañ gunari lodde. Héndilla yá yó thiañ gunari loibó de, iínor babute Rohingya Musolman ókkole beca beci sinta gorér. Kintu ehón foijjonto saik goijjé de thaimor mazé honó kiyóttu thiañ foicá gunari loiyé de nái en hoiyóre Rohingya Musolman ókkole héndilla hoór. Ehón Ruáingga Musúlman ókkolóre sensar mozin kiyólla saik gorér iínor baabute hítara boiyan nogorér. Óuror ordar mozin saik gorédde en hoiyóre saik gorédde dhair tonzim ókkolé héndilla hoór. Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecót sára loi de Rohingya musolmanor fuain ókkolé ehónor thaimor kemmi gom gom uñsol takkar elóm hásil gorí nofarér, ijjotor sáte ham hóros gorí nofarér. Ar Rohingya refujir kemfor mazé Rohingyar yut ókkolólla honó sikiuritir geranti nái. Hétolla bóliyoré sailé Bangladecór Rohingya refujir kemfot sára loiyé de Rohingya musolmanor yut ókkolór fiucaror mustakbelor babote honekkeda bálai deká nozar en hoiyóre Norwer torfottún refujir babote ham goré de NRC bóli hoiyóre tonzim asé de híbar torfottún elan goijjé. Ehón Rohingya refujir kemfor mazé modot gorá yó hom gorói felonor zoriya Rohingya musolman ókkolé hána fina loiyóre yó beca beci duk far en hoiyóre NRCr tonzim híbar reportor mazé leikké. Ehón Bangladecót sára loi de Rohingya refujir kemfor mazé yut ókkolé ziín niki hítarar akkuáñre faboittó akkuáñre nofar, ham hóros gorí nofarér, uñsol takkar elóm hásil gorí nofarér, UNICEF-e program goríyoré fonná foribar ham ókkol gorér, kintu hín nicor fonná, óurot takkar fonná hásil goríbolla bóliyoré hítarar honekkeda fiucaror mustakbelor hálot deká nozar en hoiyóre NRC torfottú report nelaiyé de híyanor mazé boyan goijjé. Bangladecór Rohingya refujir kemfottún fañssán foijjonto Rohingya refujir kemforé estadi gorí, obzarv goríyoré baade hítara héndilla report nelaiyé. Ehón Rohingya refujir kemfottún 90% foijjonto Rohingyar yut ókkolé bála ham ókkol goríyoré inkam gorí nofarér en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecót sára loi de Rohingya musolman ókkolóre WFP torfottún modot goittó de modot gorá homai felonor zoriya ehón Rohingya musolman ókkol beca beci muckil loiyóre mukabela gorá forer en hoiyóre Rohingyar kemfottú Rohingyar murubbi ókkolé boyan gorér. Yar age Rohingya musolman uggúare ek macor mazé 12 dholar dito de híntin Marecor lótiyoré 2 dholar homaiyóre 10 dholaror dóre dil. Jun macor mazé aró 2 dholar homaiyóre 8 dholaror dóre der. 12 dholaror dóre dil de thaimot uddúa Rohingya musolman ókkolóttu nókula. Yá nókula de thaimor mazé 8 dholaror dóre dar de thaimot Rohingya musolman ókkolé hána fira loiyóre beca beci duk far en hoiyóre Bangladecór Rohingya refujir kemfottú Rohingyar murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Rohingya musolman ókkolé modot gorédde inor zoriya Rohingya musolman cúndor gorí soli nofarér, hái loi nofarér de hétolla bóliyoré yaba theblet besa kina gorédde héçe keri goríbolla estemal gorí farér. Ar Rohingya musolman ókkol Malaysia, Indonesia, endilla oinno decor mazé nizor femiliré salaibolla bóliyoré bekanuni rasta loiyoré, hótorar rasta loiyoré zaibolla bóliyoré kucíc gorér en hoiyóre Bangladecór Rohingya refujir kemfottú Rohingyar murubbi ókkolé boyan gorér. Héndilla ehón Bangladecór Rohingya refujir kemfor mazé modot gorá homonor zoriya manúic ókkol nize baze nizor foran ókkol dedde héndilla yó asé. Jun macor mazé maiyafua uggúaye héndilla hána fani loi duk fanor zoriya nizor foran nize diyé en hoiyóre Bangladecór Rohingya refujir kemfottú Rohingyar murubbi uggúaye boyan goijjé. Maiyafua íbar zamai Malaysia, híbattu duwá gura fuainó asé. Malaysiar mazé zamaiye dhoilla bodhoilla mockilor zoriya ham gorí nofaronor zoriya femilire thiañ foicá modot gorí nofarer. Ar Bangladecór mazé WFP torfóttu modot gorédde iín loi hái loi nofaronor zoriya híbaye nizor foran nize diyé en hoiyóre Bangladecór Rohingya refujir kemfottú Rohingyar murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Ehón Bangladecót sára loiyé Rohingya musolman ókkolóre modot gorá homonor zoriya Rohingya musolman ókkolé duk fadde héndilla Arkan state-or mazé bad baki asé dé Rohingya musolman ókkolóre Mog bagiye dhoilla bodhoilla kanun banaiyóre, dhoilla bodhoilla thiañ foicá ókkol loiyóre Rohingya musolman ókkolóre zulum gorér. Arkan state-ot bad baki asé dé Rohingya musolman ókkolóre hondilla zulum gorédde yián añí ekkán video di, video yián onora sailé buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára e kilippan tulidde Yanchong Kitarbil Busidongotti Fura duniyar maincóre e hotá buzáito saidde, añára Ruáingga ze dukkór mazé así ehón, eçé Mog bagiye ze dukkón añáráre der, ze duk ókkol añáráre der, iín hoibár honó hotá nái. Ná añáráre murat zaito der, ná ferat zaito der, ná mas saito der. Añárar maincóre dóri dóri nizaiyóre thes ókkol lor, kéti bari goillé 30 lak diya foribó, tuáñttú no asé dé óile 50 lak diya foribó, ar baár decóttu honóggua egana guccá aiccé dé óile 100 lak diya foribó. Eén hon hoiyóre añáráre keccúr maincóre dóri nizar gor, ar keccúre dómki der. Ar keccú manúic dóri nigiyé goi dé híinor ehón hóbor uddó nái añárattú. Añára bicí dukkór mazé así. Añára ótolla fura duniyar ziín niki insáf goróinna ókkol asé, tuáñráre buzáidde. Ruáingga óiti boro boro Ruáingga ziín niki boro boro matáwala asé, tuáñra fúnilo añárar hotá iín, añára bicí dukkót así, Kítar bilor mazé, Yancómor mazé. Añáráre Mog bagiye bicí duk der, bicí duk der. Murat zaile nam likí diyóre zaa fore, aití nam leká diyóre aa fore. Bicí dukkór mazé así, mas sai no farir, mas sai aití mottor mas hári lor. Uán kéti bari zaile mottor edún tuáñrattú teks diya foribó hoiyóre, uán lor, yián lor, añára bicí dukkót así. Ó bazi ól, tuáñra añárar insáf ín goró, Allah, Allar waste tuáñra añárar insáf ín goró. Bicí dukkót así.